Assalamualaikum, selamat sore Bu Nia. Sore Mbak. Perkenalkan saya Perawat Rizka. Kali ini saya akan mengajarkan Ibu tentang teknik nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk meredakan secret. Bagaimana sebelumnya kondisi Ibu? Masih ada dahaknya Mbak. Masih ada dahaknya ya? Iya. Kalau begitu nanti saya akan mengajari Ibu tentang teknik nafas dalam ya. Sebelumnya nanti prosedurnya saya akan mengajarkan teknik nafas dalam 2 kali dan yang ketiga Ibu bisa membantukannya ya. Sebelumnya saya akan mencuci tangan terlebih dahulu. Oh iya. Maaf ya Bu. Sebelumnya Ibu bisa tarik nafas 1, 2, 3 keluarkan. Tarik nafas 1, 2, 3 keluarkan. Dan yang terakhir ini Ibu bisa membatukkannya ya. Tarik nafas 1, 2, 3. Bisa minum terlebih dahulu Bu. Iya, makasih. Bagaimana Bu keadaannya setelah saya ajarkan teknik nafas dalam? Sudah lega? Sudah. Oh ya, sebelumnya setelah ini saya akan membawa hasilnya ke lab, kemudian saya akan memberikannya kepada Ibu ya. Oh iya. Sebelumnya saya izin untuk mendoakan Ibu terlebih dahulu, mohon Ibu mengaminkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si'at hidul ba'sa iswi anta syafi la syifa'ila syifa'uka syifa'ala yugadiru saqama. Saya pamit dulu Bu. Oh iya.